Me pasa últimamente que yo soy re free, yo no le hablo a nadie, soy re cortante. Entonces cuando me pongo en pareja soy re molesto. Como no soy así, no soy nunca así. Y entonces te quiero mostrar algo lindo, ¿viste? No te quiero mostrar lo que le muestro a todo el mundo, así choto y eso. No sé yo te quiero mostrar otra cosa, pero termino siendo denso, re molesto. Cuando lo hago lo hago porque me sale así. O a veces me aburre estar encerrado tan el mío así, ¿viste? Tener a la persona que capaz que le guste y capaz que no. Qué sé yo, esa es la explicación que me doy. Yo soy re ortigo, soy re free, y no le doy bola a nadie, soy re cortante, mal. Algunos por ahí